Armsad sõbrad, täna on teie ees jäljesaate selle hooaja viimane ning ühtlasi kõige vaatemängulisem osa. Pole enam uudis, et Saarde valda on kerkimas Eesti seni kõige võimsam maismaa tuulepark. Meil on harukordne võimalus jälgida päratu suurte tuuliku detailide transporti ning uurida, miks see tuulepark rajatakse maismaale rannikust kaugele. Peaksime kohe nägema, et siin sõidab auto, sõidab nüüd siia lihtsalt alla, tõstab ennast ülesse. Jalad võetakse alt ära ja ongi kogu laadimine tehtud. Väga põnev. Vaatame, kuidas neil selle õnnestub ja äkki on, juhtub ka midagi huvitavat televaataja jaoks. Ma arvan, et need tõstmised kraanaga on huvitavad võib-olla kui siin. Et... Kui tihti tuleb teile ette, et nii suuri detaile peate liigutama siin sadamas? No, tegelikult on sellist tööd meil ikka pidevalt. Saarde tuulepark koosneb 9 tuulikust. Ühe tuuliku kõrgus, tipu kõrgus on 230 meetrit. Torni kõrgus on 155 meetrit, rootor diameeter on 150 meetrit ja ühe tuuliku võimsus on 4,3 megavatti. Ehk siis kokku on nad kõik ligi 40 megavatti, mis siis annavad elektrivoolu kuni 40 000 kodumajapidamisele. No, kui Jaan Tatikas käis gaasivabrikust suurt toru toomas, siis see suur toru on ainult üks sektsioon. Seitsmest vajalikust, millest siis koostatakse see tuuliku mast. Eesti on võtnud endale eesmärgiks, et aastaks 2030 toodetakse kogu siin tarbitav elekter taastuvatest allikatest. See tähendab tõsist spurti nii maismaa kui tuuleparkide rajamises ja valdkonna ettevõtjatel pole päevagi raisata. Remmelga sa ei saa mängida, pall on tot. Me soetasime selle arenduse 2021. aastal ja energiakriisi tekkides me võimalikult kiiresti otsustasime seda ehitama hakata. Ehk siis tuulepargi rajamiseks on vaja kõigepealt teha detailplaneering või planeerimisprotsess. Planeerimisprotsessi algatati 2016. aastal. Planeeringust kuni ehituslubadeni läks cirka 6 aastat. See on ikka pikk protsess, sest seal on nii palju asjast huvitatud isikuid ja olulisi asju, mida kaaluda ja analüüsida ja nii edasi, et see on aru saada, miks see kõik nii kaua aega võtab. Kuidas kohalikud üldse meelestatud olid, kui see info tuli? Eks seal on ju väga palju erinevaid pooli ja ei ole sellist ühest, et kõik on nõus või kõik on vastu. Alati on asjast huvitatud ja ka neid vastaseideks. Pigem on siin saarte puhul olnud tegelikult päris hea see, et ei ole sellist väga tugevat vastuseis olnud. Et selle käimasoleva tuulikupargi loomise ajal oli pigem naabervaldadest võib-olla rohkem vastaseid isegi kui siit. Ja no mis seal salata, et me oleme praeguseks tegelikult ka ühest valla nurgast saanud ka sellise kohaliku kogukonna poolt ühe kirja, kus nemad tegelikult tahaksid enda sinna piirkonda tuulikuid. Ja mis see motivatsioonipakett oli? Et vaevalt, et kõik niisama seda tahavad. Ma arvan, et midagi kuidagi kohalike ikkagi nagu toetatakse. Et varasemalt oli niimoodi, et lepiti siis selle arendaja ja kohaliku omavalitsuse vahel kokku, et kuidas siis kokkuleppele saadi, et oli megavat tunni pealt mingisugune konkreetne number. Et see oli varasemalt siis umbes 0,32 senti megavat tundi ja nii on. Aga praeguseks on õnneks riik jõudnud selleni, et on ka see nii-öelda kohaliku kasu seadus vastu võetud ja sellega on nüüd küll see, et ta hakkab kehtima nendele tuulikutele, mis siis peale seda jõustumist, eks ole, rajatakse või need pargid. Aga noh, meil on õnn olnud selles, et Utilitas on tegelikult
meiega eraldi kokkuleppe teinud juba ja nad on võtnud omaks selle, et nad järgivad seadust ka juba selle pargi puhul, mida rajatakse, aga kohalikele on sellest kindlasti kasu. Nii sellena need kinnistud, kes sellesse alasse siis jäävad, eks. Ja tegelikult tuleb selle megavatt tundide pealt ka omavalitsuse kassasse päris selline arvestatav summa. Tuuliku tootja on Saarde tuulepargis Vestas, mis on siis maailma suurim tuuliku tootja. Vestasel on tootmisüksused Aasias, Ameerikas, Euroopas, kuid meie Saarde tuuleparki tulevad siis komponendid nii, et tuulikutornid tehakse Hispaanias, siis kondel haab tehakse Taanis ja labad Indias Chennais. Meretransporti korraldab siis logistika firma CF&S. Tuuaks osaliselt otse tootjatehastest, osaliselt läbi siis Taani, kus Vestase peakontor asub Paldiski lõunasadamasse. Sealt siis edasi spetsiaalse transporti treileritega viiakse siis mööda maanteed tuuleparki. Tuulikud paigutatakse hajutatult kolmele alale Pärnumaale, Saarde valla Kaguossa. Kilingi Nõmmest on lähim tuulik üle 10 tihemetsa alevikust, aga rohkem kui 5 kilomeetri kaugusel. Püsti pannakse Vestase V150 tüüpi tuulikud. Detailide transport on pöörane ettevõtmine, kus ei jäeta midagi juhuse hooleks. Kui tihti tuleb teile ette, et nii suuri detaile peate liigutama siin sadamas? No, tegelikult on sellist tööd meil ikka pidevalt. Tuulikud olid küll meil viimati 2009 kuni 2016 oli suhteliselt palju tuulikud. Näiteks Vestasega oli see, et enne meil tööde juhid läbisid e-kursused, kuidas käidelda ja kõik sellised tegid eksameid. Siis loomulikult tõstevahendite ostmine, tellimine, projekteerimine. Meeste väljaõppe loomulikult. Et see kõik võtab aega, jah. Palju üks sihuke suur tünn, mis siin teie sellad, mis see kaalub umbes? No, nende kaal on kõige kergem, vist on mingi 40 tonni ja kõige raskem on praegalt on 80, aga nüüd ongi see, et kui varasemad tuulikud, nad lähed aina suuremaks. Et kui varem saime siin 40 tonniste kraanadega kõik töö ära tehtud, siis praegalt meil on 100 tonnine kotvald, millega me tõstame. Ja järgmised projektid on juba nii suured, et tegelikult meil on tellitud uus kraana. Aga te olete nii kogenud ühesõnaga, et te ei kardas jõukest tööd? Või on vahest väike võdin sees? Ei, no ütleme niimoodi, et kuna ma ise nüüd nagu selle töö juures siin, nagu kui töö toimub, ise ninapidi juures ei ole, aga kuna töö toimub ööpäevaringselt. Ega siis kodus, kui on sellised laevad sees, kus on sellised tõsted ja selline töö, ega siis see närv on sees, ikka viskad kaamerast pilgu peale, kas kõik on hästi ja helistad enne magama minekut. Kuigi üldiselt on kokkuleppe, et nii kaua kui helistad, on kõik hästi. Paldiski lõunasadamast asuvad kolonnid teele õhtupoolikuti võimalikult väikese liikluskoormusega ajal. Teekond ei ole juhuslik, iga meeter on eelnevalt läbisõidetud ja 9 korda mõõdetud. Kõigepealt asuvad teele saateautod, siis suurveosed ise ja ka kolonni lõppu turvab saateauto. Kõik autod on omavahel raadiosaatjate abil ühenduses ja kommunikatsioon on intensiivne. Sõltuvalt tuulikudetailist võib ühe veose kogupikkus jääda lausa 90 meetri kanti. Okei, logistikast vastutab Vestas, see pole üldse Eesti firma. Ei. Kuidas nad teavad, kus mist ristmikud tuleb laiemaks ehitada näiteks? Selle jaoks tehakse siis teekonna uuring, mille käigus selgitatakse välja kõik võimalikud kitsaskohad. Ja siis valitakse välja siis tee trajektoor, kus on muudatusi kõige vähem vaja teha ja piirangud kõige vähem. Kas erinevatel tuuliku detailidel on ka erinevad marsruudid, need on tegelikult erineva pikkusega? Jaa, just, et antud juhul tuli valida vastavalt labade pikkusele torni kõige jämedama komponendi alumise sektsiooni siis kõrgusele nii-öelda treileri peal maapinnast, mis on siis 6 meetrit. Tuli välida siis 2 trajektori. Nagu näha on, siis tornid lähevad meil läbi. Kui ma pean ise vaatama, kus mu auto on nina, ma parkisin auto sinna parklasse, no see läheb ikka üsna napilt mööda. Läbi padise siis siit edasi ristile
ringteed Lihulasse. Lihulas siis Tori, Sindi, Kilingi, Nõmme ja sealt siis tuuleparki. Aga miks sealt Pärnust otse? Seal on see foori, kus Tallinnast ja lihtne tulla ei pööra välja. Ja? Ei pööra välja, jah. Et, just, et seal on ka üks sild ees, mille kõrgus on nii-öelda määravaks. Vestasel on hulk hoolega valitud koostööpartnereid, kellest iga üks peab täpselt oma rolli täitma, et tuuliku detailid turvaliselt sihtkohta jõuaks. Iga detail on kindlustatud ja transport usaldatud tõelistele professionaalidele. Näe, Kaido, ma ei teadnud, kuidas sa oma kohvi jood, aga ma ostsin sulle kohvi ja igas juhuks kaks suukrit, see on piimaga. Ah, okei, okay. No sobib. Sobib. Kuule, me oleme nüüd tulnud sealt Paldiskist peaaegu poole maa peale juba. Umbes, jah. Kuidas teil läinud on? See on nende torudega juba teine reis ja palju paremini kui esimene, sest et esimene on ikka selline tasa ja targu ja katsetamine ja see on juba palju kiiremini. Ja. Kui sagedad sellised veosed üldse Kaarlaiu autojuhtidel on? Väga tihti. Me alles tulime 3-aastaselt projektilt Leedus. Need me enamus neid juhte olid ka Leedus, sõitsid täpselt lõppes ära Leedu, kui hakkas saarde projekt. Kui teede kohal on elektriliinid, mis on madalamad kui suured kõrged autod, siis on kaks ekipaaži liinitõstjaid, kes lihtsalt tulevad ja tõstavad siis liini püsti. Ja kõige ees kolonni juhib siis auto, mille külles on antenn ja kui antenn läheb kaldu, järelikult tuleb liini tõsta. Täitsa allu. Kas see trall ongi niimoodi, et see tiim tegelikult peab väga hästi oma vahel kokku võtama? Jaa, kindlasti. See peab 100% usaldus olema, et see peab nii. Muidu ei saa, aga nii tiibu 85 meetrised ei vea, kui ei ole usaldust 100%. Me tuulikute tarnelepingu tegelikult sõlmisime eelmine aasta vahetult enne jaanipäeva, et tegelikult on see väga kiire tarne, et kuna meil on siis nii, et Vestasega tekkinud juba selline püsiv koostöö, et me juba oma eelmise tuulepargi ehitasime samuti Vestase tuulikutega Lätti ja siis nad leidsime selle võimaluse seda protsessi kiirendada. Kui me tänasel hetkel telliks, siis olen see tarneaeg enam-vähem 1,5 aastat maismaa tuulikut. Kas Utilitasel on veel kuskil maismaaparke? Jaa, meil on Lätis kaks tuuleparki. Lätis me oleme Läti suurim tuuleenergia tootja, ehk meil on parkide koguvõimsus on circa 80 megavatti. Läti tuuleenergia koguvõimsus on 120 megavatti. Selle teekonna kõige keerukamaid lõike on Audru ristis ja nüüd kõige suurem veok peab sõitma mitusada meetrit vastas suunas. No ikka täiesti ulmeline värk. Kas selle autoroolis on eestlane või välismaalane? Lätlane. Lätlane, täitsa lõpp. No kas see oli üks keerulisemaid kohti? Varsti tuleb veel. Appi. Saarde valda on kerkimas Eesti seni võimsaim tuulepark, kus hakkavad tuules taastuvenergia tuhama 9 praegu kõige kaasaegsemat tuulikut tervel Maarjamaal. Parki investeeritakse rohkem kui 60 miljonit eurot. Kui see maismaa tuulepark nüüd tööle ja püsti saab, kui palju me fossiilseid kütuseid sellega kokku hoiame? See on 1 megavatt-tunni põlevkivist elektri tootmiseks kulub kuskil 1,5 tonni põlevkivi. Saarde tuulepark toodab aastas 135 000 megavatt-tundi elektrienergiat, mis tähendab, et me hoiaksime aastas kokku kuskil 200 000 tonni põlevkivi. Tuulepargi eluiga on umbes 30 aastat ja see siis tähendaks 6 miljonit tonni põlevkivi kokkuhoidmist ja et ette kujutada 6 miljonit tonni põlevkivi, siis need oleks võimalik paigutada kuskile 85 000 rongivagunile. Ja maismaa tuuleparke rajad on tegelikult kõige lihtsam, kiirem ja odavam viis, et toota aastaringselt ja ööpäevaringselt taastuvat elektrit.
kui ehitusluba on käes, siis ehitamine ise läheb ikkagi suhteliselt kiiresti. Aha. Saardes me näiteks alustasime vundamentide ehitusega eelmine aasta augustis, õigemini teede ehitusega me alustasime eelmine aasta augustis. Vundamendid said valmis juba jaanuaris, et sisuliselt oleks võinud tuulikuid paigaldama hakata juba veebruaris. Kuna elektri poole ehitus kauem võtab aega, siis tuulikud tahavad oma tootmiseks saada ka elektrit. Käes on umbes südaöö, ehk siis me oleme teel olnud juba 7. alates õhtul ja tundub, et see on üks kõige keerulisemaid, väga ilusa tulbihaljastusega ristmike, mis siin nendel autodel läbid on. Tegelikult on täiesti imetlusväärne vaadata, millise professionaalsusega see abipersonal, saatepersonal siin töötab. See on uskumatu, milliseid väikseid detaile nad kõike märkavad. Kaido, te olete nagu minionid siin öösel praegu. Õnneks kedagi pole, on ju. Kedagi ei ole. Kas see nüüd oli kõige raskem koht selle traektorit? See on jah, nagu kõige aega nõudem. Siit peab üle saarti sõitma ja... Kuidas sa noormeeste sooritusega rahul oled? Väga hästi teine kord juba ja... Pole kõik oli selge. No, niimoodi on plaanitud ja niimoodi teevad. Kuule, aga kui me nüüd lõpuks sinna saartesse kohale jõuame, kus teie magate? Autojuhid, ma eeldan, et magavad rekkates. Ja ongi, kui me jõuame saarde, see saab olema umbes kell 2, siis peab minimum 9 tundi vahet olema. Site manager juba kirjutas, et kell 11 hakkame maha laadimisega pihta, kui on paus tehtud autojuhtidel ja mul samamoodi. Ja siis... magan oma seal. Teie kodud on need väiksed kollased autod. Just. On ikka voodi ka sees seal? Muidugi on. Kui geograafiliselt rääkida, siis me peame oma koduturuks kogu Baltikumi, ehk siis Eesti, Läti, Leedu. Plaanime ehitama hakata Leetu peatselt ühte tuuleparki ja lisaks tuulele me siis samamoodi ehitame ja arendame ka päikeseprojekte ja salvestust lahendusi. Aga millal siis Saarde valla tuulepark tõesti nagu ametlikult tööle hakkab? Saarde valla tuulepark hakkab elektrit tootma juulikuus. Et selleks ajaks peavad olema 2023 käesoleval aastal just. Ja ametlikult tööle hakkab ta siis, kui on tehtud ära kõik testid, et selle jaoks, et tuulikud saaks üldse testida, peab ta juba elektrit tootma hakkama. Aga ametlikult loodame, et ta hakkab tööle siin sügisel, september-oktoober hiljemalt. No mine tea, võibolla on paikuse kõige keerulisem koht ikkagi ees. Üks elektriliin on kuidagi kahtlaselt pingul, et ta peab tegelikult nii kõrgele saama, et see punane jutt sealt alt läbi läheb. Need kutid teevad imesid. Kuidas see nüüd nagu logistiliselt välja näeb, et kas Eestis üldse on selliseid kohti, kuhu saab maismaal tuuleparki rajada? Neid paraku väga palju ei ole. Neid projekte ei ole ja neid asukohti tuleb siin leida ja see tõesti on vaevaline. Siin on terve rida erinevaid piiranguid, millega peab arvestama. Näiteks, et neil on Eestis hajaasustus, mis tähendab, et igal pool elab keegi. Igast sellest võimalikust eluhoonest tuleb hoida vähemalt 1 kilomeeter. Seal, kus ei ela inimesi, seal elavad on ju loomad, kaitsealused liigid, kaitsealad. Neid peame arvestama ja lisaks on ka meil siis riigikaitselised piirangud. Et me ei saagi täna Eestis üldse tuulikuid kavandada circa 30%-le territooriumist. Ja ka sinna, kus me saame, on ka teatud piiranguid. Ja kui sa nüüd kõik need üksteise otsa paned, siis neid asukohti on väga vähe. Ja tuleb hakata leida erinevaid kompromisse ja võimalike leevendusmeetmeid. Et see võtab kõik aega ja on väga keerukas protsess. Mitu tuulikut ühte tuuleparki püstitatakse, sõltub sadadest erinevatest teguritest. Ülitähtis roll on näiteks keskkonnamõjude hindamiste tulemustel. Ka Saarde tuuleparki oli algselt planeeritud rohkem tuulikuid, kui reaalsuses püstitatakse. Uuringute käigus tuvastati negatiivsed mõjud linnustikule ja nahkhiirtele ja loodusega tuleb arvestada. Heidi, hetk nahkhiire uurijana saan nööriga metsa minna. Jah, väga oluline. Ilma selleta... Ei toimu siin midagi. Ei. Nahkhiiri siis saab uurida mitut moodi, et saab uurida nii, et sa püüad kinni näiteks, vaatavad, mis liigid on, kui palju on. Ja teine selline mitteinvasiivne meetod, mis tähendab siis seda, et nahkhiiri mitte häiriv, on siis see, et me saame nahkhiiri tuvastada ja ka suhtelist arvukust hinnata helide järgi. Üldiselt tuuleparkide uurimist või rajamistel on siis kaks faasi, et kõigepealt hinnatakse nahkhiirte siis rohkust alguses või enne siis rajamisplaneerimisprotsessi käigus, et välistada siis need kohad, kus juba eeldatavalt kindlasti on nagu väga mõjud suured. Et meie siis tegime siin läbi 2018 vist eeluuringu enne
tuulepargi rajamist, kus me siis uurisimegi, et millised liigid siin on, kas rände ajal või sügisel toimub siin nahkhiirte koondumist. Ja saime teada, et siin oli kohal kõik ootuspärased liigid Eestis, näiteks pruun suurkõrv, põhjanahkhiir ja hulk lendlase liike, kes siis on kohalikud. Ja oli kohal 2 või 3 rändnahkhiire liiki. Aga neid kõik ei olnud väga suurel nagu hulgal, et kui nagu hoolikalt käituda ja pärast vaadata, mis saab, siis tõenäoliselt lagealale panemine siis suuri probleeme ei põhjusta. Ja sellega me nüüd siis teeme teise ringi, et vaatame, kas olud on muutunud ja kas ega ei juhtu nii, et tuulikud nahkhiiri ligi meelitavad, et mõnel pool on teada, et peale tuulepargi rajamist nahkhiirte arvukus miski pärast kasvab. Peamine leevendusmeede, mida saab rakendada, ongi tuuliku teatud ajaline kinni panemine. Et nahkhiired ei lenda kogu aeg, esiteks päeval nahkhiirtele mõju pole, lindude asi on teine. Siis nahkhiired ei lenda väga kõrgetel tuulekiirustel. Ehk siis saab timmida seda tuuliku käivitamise seda tuulekiirusteks. Ja sademetega nahkhiiri ei lenda ja pluss see külm hooaeg, kui nad on talveunes, siis ka ei lenda. Et mängitakse siis nende parameetritega, et sellel hetkel, kui risk on suur, siis tuulikud ei käivitu või ei käivitu mingisugused riskantsemad tuulikud, kui need välja tulevad. Ja siis saab üsna hästi seda alla tuua hukkumisriski ja samas tootmisvõimsuse kadu on tegelikult võrdlemisi väike. Et igalt poolt ei saa lihtsalt võtta maksimumi, aga natukene loodusega arvestada. No see oli sinu teine sõit, ma saan aru. Selles firmas, jah. Kuidas läks? Hästi. Ei, täna ei olnud midagi, et kõik tavaline ja meil oli plaanitud 2:00 siin olla. Oskad sa öelda ka, et mitu sõitu te kõikide nende tuulikujuppide kohale toomiseks teete? See on äkki 117 või ühele tuulikule läheb 13 nagu ühikut ja siis siin on 9 saiti, et mingi 117. Ja ega siin jällegi, nemad võtavad homme maha ja uuesti uus ring, neil on jäänud veel 7 korda käia, sama reisi. Maisma tuulepargi projekteerimise teekond on olnud väga pikk. No kuidas sa tunned, kui see kõik lõpuks valmis saab? See on alati on väga hea tunne, kui asjad paperilt edasi saavad ja nendest ka päriselt midagi valmis ehitatakse. Kõik see töö, mis tuulepargi rajamiseks paperil tehakse, kõik need keskkonnamõju hindamised, need planeeringud, see on ühel või teisel moel ennustamine. Me ei tea, mis päriselt loodusega näiteks pärast saab ja teada saame me siis, kui see park on valmis ehitatud. Me oleme teinud näiteks järelseirete, nende nahkhiirte näiteks lindud osas ja me saame vastused nendel küsimustele siis ja võib-olla õppida nendest järgmiste projektide osas. Aga Eestis, jah, tegelikult ju maismaa tuule ei ole midagi sellist, mida siin varem tehtud ei ole. Et meil on ju tuulepark maismaal ja juba aastaid, eks? Et tegelikult ka need näited, mis on näiteks loodusega saanud nende samade maismaa tuuleparkide puhul, et on sinna läinud elama mingid kaitsealused liigid, kes just kui ei tohiks seal elada, võttes kõiki neid mõjusid arves. Aga seda on hästi tore näha, jah, mis saab kõigest pärast ja kuidas see kõik välja näeb. Armsad sõbrad, ongi aeg meie selle kevadine keskkonnaseiklus kokku pakkida. Sellel suvel ma kutsun sind üles nautima seda imelist Eestimaa suve ja loodust ja muidugi puhkama. Aga taustal märkama kõiki neid pööraseid teadusimesid, mis lubavad meil tegelikult oluliselt keskkonnasõbralikuma targipäeva nautida. Kohtume juba järgmisel sügisel!